الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къурайшиялда лъараб мехалъ Абу ТӀалибица отказ гьабураблъи, авараг гӀодовегӀан гьавизе, жидер рахъ кквезе, гьел ана ГӀамарат бинул Валидила абурав чи, гӀолохъанавасги вачун гъосухъе, гӀолохъанчиги вачунха Абу ТӀалибихъе. Абу ТӀалибидаги гъоз абуна: «Я Абу ТӀалибила, гьав вугила ГӀамарат бинул Валид, гьав Къурайшиялда бищун къуватавги, бищун цо хӀал бугевги, кинабниги жо баччулевги, гьебго берцинавги Къурайшиялда гъорлъ. Дуца гьав вачейила дуего васлъун, гьав ГӀамаратха. Гьав дуца дурго васлъун вачейила, гьев дурго вацас вас жидехъе кьейила. Гьеб дур диналъеги хилифлъулав вугев, дур умумузул диналъе хилифлъулав вугев, жинца жамагӀатги бикьизабулав вугев, гьеб нилъеде цинги гӀантавилаги абулав вугев, жидеца гьев чӀвазе. Гъосул бакӀ жидеца нужеца ГӀамарат кьелилаха», гьединан рачӀана гъов цинги. Гьеб гъосул бакӀалъ дуе кьолаго чи вугилаха гьав. Абу ТӀалибица абуна цинги: «Аллагьасхаги, кигӀан квешаб жолаха дуца, нужеца жинда берцин бихьизабулеб жинда. Жинца жиндирго вас, нужеца нужерго вас щила жинде кьолеб жинца гъов хьихьизе. Жинца и жиндирго вас нужехъе кьезе, нужеца гъов чӀвазе. Гьеб киданиги абадиялъ гьединаб букӀунарила гьеб. Нужеда кинила ккола, нужеда бихьанщила», абулаго Абу ТӀалибица, варани жиндирго тӀанчӀиде гурин, цоги тӀанчӀиде аскӀобе ун. Унарелъул гьединаб жо букӀунарила. Гъов цинги МутӀгӀим бин ГӀадийила абурав вуго кутакаб дов аварагасе зарал гьабулев вукӀарав, мушрикуназ цо лъана цинги гьасде, гьедизеги гьедун, кутакалда цо ритӀухъаб рагӀи бугила гьез дуе бицун гьабейила гьединан. Гьез цӀакъ бахъула вукӀила дуе бокьулареб, гьелебго дур диналде жо-жо абулеб, гьелдаса мунги, дуеги бигьабизе, мунги хвасар гьавизе, киналго хвасар гьавизе. А жинда дуца гьеб къабул гьабула гьечӀолъи бихьулагила, дуца щайила гьедин гьабулеб, кутакалда ритӀухъаб жо бицунабгила гъоз. Цингиги Абу ТӀалибица абуна: «Аллагьасхаги, гьез жинда ритӀухъаб жо щибниги бицунеб гьечӀила». Гьел тӀадеги гьел данделъун ругила киналго жо гӀодовегӀан гьавизе. Цоги къабилабацаги жинде рогьо базеги, жиндирго вацас вас нужехъеги кьунха. Нужеца бокьараб гьабейила, жинца кьоларила. Гьанже гьадинан гъозухъ хисун вачӀине вукӀарав гьав гӀолохъанчи ГӀамарат бин Валид. Гьавги, гьадинан хадув исламги босичӀого куфруялда хванила Эфиопиялда, довехун хванила гьав. Гьасие сихӀруги гьабун, дав цо бетӀерги сверун арав гьав алахъадаса гӀеде Гьусейнидаса гӀеде вукӀарав гьагъадлан довеги ккун гьагъадлан хванила. Ай, исламалде вачӀинчӀилаха. Гьагъавго гъосде цинги битӀараб бицунабгила гьазил абураб МутӀгӀим бин ГӀадиги, гьавги куфруялда хвана. Иман лъечӀого аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда. Гьеб уже, гьебги бихьараб мехалъ Абу ТӀалибида уже гъов кинабниги рахъалъан чи, гъолев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, уже гъов хъанчадаги жоги абураб мехалъ, кинабниги рахъалъан аварагасда уже зарал къватӀире кире лъаниги, аварагасдаги, аварагасул асхӀабзабаздаги зарал цӀикӀкӀанаха. Рахъалда гӀакъубаги бихьана, лъицани рицинеги руго, уже кисанда тӀокӀаб жо букӀинчӀо къурайшиязул, кисанда гъозие зарал гьабила. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, асхӀабзабазде зарал гьабила гурин тӀокӀаб жо букӀинчӀо, бицунеб жоги ракӀараб гъов букӀана. Гьеб уже Абу ТӀалибда бихьараб мехалъ къурайшиязул рахъалъан, гьасинги Бану Гьашимги Бану МутӀалибги жиндирго кьибил кӀиябго ахӀанила, жинцаго гӀадилан авараг цӀунизе. Гъо ракӀаранила киналго гьев цӀунизе, гъоз жавабги кьунила. Жавабги кьунила цохӀо Абу Лагьабица хутӀизан. Абу Лагьаб аварагасул имгӀал кутакал данде чӀвараха. Гьев вукӀана кутакалдаго аварагасде дандеги вахъун, аварагасде зулму гьабулев, гьединго аварагасде иман лъуразе киназегоги зулму гьабулев. Гьанчи уже гъудилан гьебанаца тӀибитӀанаха аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, зулму. Гьанчи гьаб буго гьазул гьаб кутакалда гъудинаб гӀадат, гьанчи Бану Гьашимги Бану МутӀалибги кинабниги кьибил ахӀана Абу ТӀалибица. А гъура жаниб цо дагьал чагӀи гурун аварагасде иман лъурал чагӀицин рукӀинчӀо, гъолги капурзаби рукӀана. Но гъозул гъоб гӀадаталдаго бачӀараб гъудилан ахӀараб мехалъ жидерго чи цӀунизе, гъос щиб гьабулебги балагьичӀого гӀарабаца цӀунулел рукӀана. Гьадин жаваб кьун гъоз кинабго Къурайшияде данде авараг цӀунизе. Аварагасда иман лъурал гӀемерисел гьемаца гъура рукӀинчӀониги хал. Гьанчи гьелдилан хадуб кутакалда аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасеги асхӀабзабги зарал гьабуна. Гьединаб заралалъа буго, аварагасул гӀимал ГӀаббасица бицараб, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс, гьас бицунеб буго ГӀаббасица, жив вукӀана цо къвар масжидалда жанив. ТӀаде вачӀана Абу Жагьал. Гъосги абунила, жинца назрулъун босулабгила тӀаде, назру гьабулабгила Аллагьасе, жинда жакъа МухӀаммад вихьани, гьаб КагӀбаялда цеве сужда гьабула, жинца гьесул габур хӀатӀицаго мерхьине бугила. Жив ГӀаббасица буго аварагасухъе ана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасухъе, жинца бицанила, гьади-гьадилан бицунавгила Абу Жагьал. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, цинги вахъун къватӀиве лъугьанила. Масжидалда жаниве лъугьанила, гъов нуцӀихъан жанивецин лъугьинчӀогун гӀедегӀиялъ гъов къедалда тӀасанги вахун масжидалда жаниве вачӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, жинцаги цӀалулаго гъов тӀоцере рещтӀарал аятал: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, икъраъ бисми раббикаллази халакъ, халакъал инсана мин гӀалакъ». Гьеб цӀалулаго ахиралде щвезанха, именно гъоб ахиралдегӀан буго, именно гьав Абу Жагьалил хӀакъалъулъ рещтӀарал аятал Икъраалда жаниб. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Калла иннал инсана лаятӀгъа ан раагьу стагъна». ХӀакъаб жо бугила, хӀакълъунго чи Аллагьасул нухги бахун, Аллагьас лъурал гӀурхъаби рахун, рахунила кида? Жиндирго бечелъиялъги, жиндирго гӀадамазда цебеги гъоб щибалъги къадру-къиматалъ гьелъ жинде гӀей гьабизебгила ккеялъ. Гьеб бугоцин Абу Жагьлил хӀакъалъулъ рещтӀараб аятха. Гьениб щвезабуги цӀалулаго авараг жанив лъугьанила. Ахиралде щведа суждаги гьабунаха. Гьанже гьаб Икъраалда ахиралда буго ахириса аят, сужда гьабизе суннатаб бакӀ. Гъоб щиб гьабураб мехалъ, чанго аят буго Къуръаналда жаниб, гъоб цӀалиялдалъун, гъоб Къуръан цӀалиялъул сужда гьабулеб. Ахиралде щведа гъоб аят цӀалараб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас, гьабунила сужда гъоба. Цинги цо чияс Абу Жагьлида абунила, гьади-гьадин авараг сужда гьабулев вукӀила. Хех вачӀанила гъосухъе гъов. Хех анила гъосие аскӀов, гъос хӀетӀе гъосул аварагасул габур мерхьила абунгелъул. Гъовеги щванила гъоцо, нилъеца абухъе, цо пробка гӀадинаб воржун нахъеги вачӀанила Абу Жагьл. Гъове аварагас аскӀов щварав чиха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, цеве. ЦӀеханила гьасда цинги щибила лъараб, щайила мун гьадин вачӀаравха. Цинги Абу Жагьлица абуна, нужеда бихьичӀищила жинда бихьараб жо. Гьаб нилъеда бералъ босулеб бакӀ зобалалде щвезегӀан кинабниги рахъалъан, жиндаги гьусаги цебе цо къед кканила, къед гьабунила аварагасе жиндаги цебеха. Цоги риваяталда буго, жиндаги гъосдаги аварагасе гьоркьоб бихьанила гъоб хандакъ, гъоб окоп, гъуйха, бухъараб бакӀал цӀалъу жаниса цӀура. Гьединанги абун, тӀурун вачӀана нахъехунха, нахъе васаха. Гьединго гьелдаса бицунеб буго. Гьединго Абу Жагьлица абунила цо къвар къурайшияде: «Я къурайшиявила, гьав МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама, нужеда вихьулилаха гьав, нужер цинги диналдаги гӀайибал чӀвалев вугила гьас, нужер хъанчаздаги гӀайибал чӀвалев вугила гьас, нужгицинги гӀакълу гьечӀел чагӀила абулев вугила, нужер умумуги гьас цинги какулел ругила, жинца гьединго гьас абулебго къотӀи кьолила Аллагьасе аварагасухъ валагьун чӀезе, гамачӀги босун, жинда кодобе босе кӀолеб гамачӀги босун, аварагасухъ валагьун чӀезе, гьаб кида дов гьаниве масжидалде жанив вачӀинайила. Гъос сужда гьабураб мехалъ жинца гъосул бетӀер гъолъгун бихъизабизе кӀилаха, кӀудияб гамачӀ гъосулъ кьабун, аварагасухъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам. Нужеца жив хадув жинца гьеб гьабун хадуса гъосул тухумалъухъе кье, ялъуни нужеца кьоге, жинде батӀалъиги гьечӀила. Жинца гьеб жо метер гьабизе бугила абулаго. Гьазги абулеб цинги дудаго ракӀалде ккараб жо гьабейила. Жидеца мун гъозухъеги кьоларила, мун жидецаги цӀунулилаха. Цинги дуе бокьараб гьабейила. Радалиса босун гъов кӀудияб гамачӀ ун жинцаго абухъе чӀанила гъов кӀусун авараг вачӀинегӀан. Гьединго радал авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, как базе гъове вачӀиндал, гъов как балеб мехалъха, гъов къурайшиялги цинги гъобго гъолда аскӀоб букӀараб гъол цо жалго ракӀалде гведе кӀана батӀ, ракӀарун рукӀанила, гъолги балагьун чӀун рукӀанила, авараг как базе вачӀин Абу Жагьлица гьабизе бижалъухъа. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас, сужда гьабураб мехалъ борхана Абу Жагьлица, борханила гъоб гамачӀ, гъобги борхун аварагасехун вачӀанила. Гъосде гӀагарлъараб мехалъ гьедиланго кьер гъоцо хваликьерги чӀван, хӀинкъун нахъе лъутун вачӀанила гъоб гамачӀун цадахъ гъов щивха. Абу Жагьал гъов кӀиябго квер ккураб ганчӀида рекӀунги хутӀун, батӀа гьабизе кӀоларо гьаб жинца борхараб ганчӀидаха, рекӀун гъобги хутӀун, гъосдасул гъоб рехизалде лъугьиндаги кӀвечӀел гъосул рехизе. Гьагъаб мехаца тӀаде рачӀун гӀадамадацин гъосул кверадасул батӀазул гамачӀ гьечӀила гьагъаб гьаралдахъа. Цинги рачӀанила гӀадамал гъосухъе цӀида ракӀарана, щиб дуе лъараб, цӀеханила. Гьединго Абу Жагьлица абуна жив гъосде вахъанила аварагасде, жинца абураб жо гьабизе, нолъ дица бицун кӀарураб жо гӀагарлъараб мехалъ аскӀове, жинда цебе бачӀанила кӀудияб варани, бихьинаб варани ха бачӀанила, Аллагьас хӀакъила гьедулаго жинда гьедигӀан кӀудияб цо гьаги бихьун букӀинчӀеб. Гьебги лъугьанила гьес гьанила жив кваназе. Гьеб цинги аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бицанила, гьадинаб нуж бицана Абу Жагьлицагун, аварагасги абунила, гьев Жабраил малаик вукӀанила, вараниялъул сипаталдаха. Гьев гӀагарлъун вукӀараани, гьев вараниялъ Жабраил малаикасул чӀваланила. Гьедилан бицун буго гьелъулги. Гьединго ХӀакам бин Абил ГӀас. Гьас бицунеб гьавги, гьев ХӀакамги, гьединго гьав аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, зарал гьабулев вукӀарадаса бицунебго, гьесул ясалъ гьав ХӀакамил яс, гьебгоцинги аварагасда данде чӀун йикӀарай, гьалъ абун гъозе цо къоялъ. Жинда бихьичӀила цо гӀаги къавмли абулаго гьалъ инсудеха. Жедер гӀанцо мекъаб пикруги, жал гьана гӀажизал аварагасе жо гьабизе. Ай, нуж щайила, нойда щайила, васе гӀадулазе кӀвараб аварагасе, нуж гӀадал загӀипал чагӀи жинда рихьичӀила, нуж гӀадин цо общий мнениялда рачӀун щиб аварагаса гьабилебали, цо гьабизе кӀварал чагӀи жинда рихьичӀила, инсуда бадиб чӀвараб буго ясалъ. Нуца щайила васе гӀадулал вореха. Гъос абуна ХӀакамица гьалдецинги, дуца жинда гӀайиб чӀвагейила жиндир яс, жинца дуе бицинила жиндир берада бихьараб жо. Ай жедеца чанги гьабунила, лъугьанила жал гъосие зарал гьабизе аварагасеха. Жиндир берада бихьараб жо бицинила, цо-цо жал къасимехаца данделъанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чӀвазейила абун, гъосие зарал гьабизейила абун. Жедеда авараг къасимаца, цо какал вихьараб меца, гъосда хадур-хадур рачӀанила, анила жал гъосие зарал гьабизе. Жедеда гъодин хадур-хадур инаго рагӀанила гьаракь. Кутакаб кӀудияб гьаракь жедеда кканила, жедеда сверун ругел гьагъал, нилъеда сверун ругелщинал гьагъал мугӀрул щущахъги риххун, жедеда тӀаде чукӀун рачӀина ратилин. ГьедигӀанги кӀудияб гьаракь ана жедедаха. Цинги гӀакълуялдаса унтлъанила жал. Ай, щиб ккараб бичӀчӀичӀо рихха-ричун лъана жал, аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасги, какги бан гванила, жуго рокъовеги ун гванила. КӀиябго къоялъги къотӀи абуна жедеца гьадиланго аварагасе зарал гьабизела рачӀине, гьедилан авараг вачӀараб меца жал гъосдехун рахъанила тӀаде, гъоб Сафаги Марваги кӀиябго мегӀерха гьоркьоб сагӀю гьабулеб, цоцазда гьоркьоб 500 хадуб метр гибдиха расстояние. Жедеда гъоб бихьанила гьадилан аскӀобеги вачӀун цоцазда рекӀуна, хурхунаха кӀиябго мегӀер. Ай, аварагасдаги ва гъоздаги жедеда гьоркьоб гьардал гьабизеха. Гьадилан бихьана жедедаха. КӀвечӀила жедеда гъоб щиб гьабизеха. Гьелцинги жедеца гьабулаб букӀуна, жедеда кӀолечӀила гъосие расги гьабизела, ясалъе бицунеб бучиха. Цоги риваяталда абулаго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, вукӀана какал, Абу Жагьал вачӀана гъосухъе. ВачӀана Абу Жагьал, Абу Жагьал лъугьана гъосецинги рикӀкӀваризе аварагасеха, жинца дуе гьукъу букӀинчӀищила гьеб гьаб КагӀбалде цеве вачӀунеб как базе. Гьеб мехалъ Аллагьас рещтӀанила Къуръаналда гьасул хӀакъалъулъ. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Араайталлази янгьа гӀабдан иза салла». Дуда вихьулев гьечӀищила гьев чиха, жинца лагъасе, жиндир лагъасе гьукъулавги как базе. Аварагасе гьукъулавгиха. Гьедилан гьеб и дальшегиха. Гьеб гьесул хӀакъалъулъ бачӀараб бугила. Цоги риваяталда абулаго, гъоб какги бан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахъвуссунеб мехалъ, гьедиланго рикӀкӀваризе лъугьана гъосул Абу Жагьал. Абу Жагьалги лъугьана гъосие абизе, дуда лъалила. ХӀанчи гӀемерисел чагӀи жидехъе гӀенеккулеб, жинца хӀанчи ахӀани, киса-кирего, кинабго, киса-кирего боялги, киналго къабилабги рачӀуна дуде данде. Дуде данде, дуца ахӀарал чагӀи дагьал чагӀи гуро рачӀуна, жинца ахӀани хӀанчи гӀемерав чи вачӀуна. Гьедиланги лъугьана гъосул рикӀкӀваризе, чӀухӀун кӀалъазеха. Цинги гьеб мехалъ, гьеле гьеб мехалъ рещтӀараб аят бугила хадусеб, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «ФалядгӀу надияхӀ, санадгӀу забания». АхӀейила абейила гьесде, гьел жедерго къабила, жедерго гьалмагълъиха. Дуде данде ахӀейила абейила, гьеле данде ахӀила жинца забаниятал ахӀила данде. Аллагьас абулаго, забаниятал гъол жужахӀалъул агьлуялъ гӀакъуба кьолел малаикзабиха. АхӀейила абейила гьесдеха. Ибну ГӀаббас абулаго, радияллагьу тагӀала гӀангьума, цинги, гьес гьедилан гьел гӀадамал ахӀун рукӀарал ани, гьагъаб бакӀалда Аллагьасги ритӀун рачӀун гьагъал кинабгоха чӀван рехулаанила гьагъал забаниятал малаикзабаца, гьагъал кинабго чиха гьагъаб бакӀалъ. Цогиги гьебго Абу Жагьлица аварагасда абураго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде, дуда лъалила, гьанчи чӀухӀун кӀалъалаго гьав жиндир бугеб къадру-къимату Къурайшиязда цевеха. Дуда лъалила, жинца Маккаялъул агьлу гьукъулила дуда нахъе лъиналдаса, гьеб дур дин кквеялдаса, гьединаб цинги тӀадегӀанлъи кӀодолъи жиндир гьаб къамалда цебеха, щайгурелъул жив вугила гьединаб тӀадегӀанлъи кӀодолъи бугев чиха. Гьеб мехацаги БетӀергьан Аллагьас рещтӀунаб гьасул хӀакъалъулъ: «ذق إنك أنت العزيز الكريم», дуца чӀаме, дуца чӀамизе буго къиямасеб къоялъ гьеб кьогӀаб гӀазаб, мун цинги дуца гьедилан дагӀба баялъ, мун чӀухӀиялъ, мун халкъалда цебе кутакалда цо рагӀи битӀарав чи вугила абунха. Гьедилан гъосде баличӀвай гьабун Аллагьас рещтӀараб аят гьаб Абу Жагьлиде. Гьединго гьеб лъугьа-баккунасанго аварагасде зарал гьабураб, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе. Гъоб нилъеца цебе бицарав Абу Лагьаб аварагасул имгӀаласул хӀакъалъулъ. Гъоб аварагасул кинабго халкъги ахӀун, гъол диналде ахӀулеб мехалъ аварагасул вагъизе вутлараб мехалъ, гьеб жоялъе гӀолощила нуца жо ахӀун кӀараб, лаки абун гъоб гъосул хӀакъалъ бачӀанхъацин: «تبت يدا أبي لهب». Гьалаклъанилаха Абу Лагьаб. Цинги хадубго кинабниги гъосул ретӀинаб сура буго хозул хӀакъалъулъги, гьасул чӀужуял хӀакъалъулъги бачӀараб. «وامرأته حمالة الحطب» абулаго, гьесул чӀужуги йикӀунила гъоб заз гьаб доб бакӀарзеги бакӀарун, аварагасул, авараг хьвадулел нухаби гъоб рехула аварагасде зарал гьабизе, «في جيدها حبل من مسد», къиямасеб къоялъ гьелъул горбода букӀине буго гъоб пальмаялъул, гъоб гӀакьалабазул гъоб квар ила абула буго, гъолъие гӀазаб абунха. Цинги гьелги, гьевги гьесул чӀужуги, гьебго гьагъаб жугьалъе жанире ине руго, жужахӀалъуре ине руго илан аят рещтӀараб мехалъ, гъо Абу Лагьабил чӀужу ячӀанила, гъодиги Умму Жамил букӀанха. Умму Жамил, гьеб тӀокӀцӀарха, жиндирго цӀар гъолъул ГӀавраъ букӀун буго. Цоги риваяталда буго, цинги Арва букӀанила гьелде цӀарха. Абу Суфянил яцги йикӀунай. Гъоб рещтӀун гьараб мехалъ ячӀанила ахӀделаго, кодоб цинги хъат цӀураб кӀудияб гамачӀ букӀанила гьалъухъ босун аварагасда кьабизеха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда кьабизе. Гьей ячӀана аварагасде аскӀове, аварагасдасан Абу Бакр асхӀабги вукӀана, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Абу Бакр асхӀабасда гъой йихьараб мехалъ тӀаде ячӀина, Абу Бакр асхӀабас абуна: «Я Расулаллагьила, гьагъай цо чӀужугӀадан ячӀина йигилаха, гьагъа жиндир мацӀалъги, жиндир пишаялъги дуе зарал гьабулай йикӀуниха». Цинги гьей гьане ячӀани, гьелъ дуе зарал гьабизе бугилаха. Гьаниса лъайила, аварагасда хӀинкъун абула гушха Абу Бакр асхӀабас. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьелда жо вихьизе гьечӀила. ЯчӀанила аскӀове Абу Бакр, абуна цо: «Я Абу Бакр, дур гьалмагъ кивла вугев? Жинде цинги жо-жо квешаб жо-жо абуравха, гьаб аят рещтӀиналъха. Жинда квешаб жо-жо абула вугев, гьев кивла вугев?» Цинги цоги риваяталда буго, гьав дур гьав гьалмагъ щайила жиндасан гьадинаб квешабщинаб жо абула вугевлаха. Абу Бакр асхӀабас абуна, гъосда, гъос расги абула чӀугула дудасан, гьеб шигӀру гьедин-додинабщинаб жо абизе лъалев чицин гурила гъов, шагӀир гурила аварагха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абуна гъосха. Цинги гьедизеги гьедун. Цинги гьалъ абунила, гъодин гъос бицараб мехалъ, дуца битӀараб бицунаб бугилаха. РитӀухъав вугила, мун гьереси бицунев чи гурила. Анила гьаладин асус, ай вихьичӀила авараг гъодаха. ВихьичӀила, гъоясаги инай кӀанила гъой, Къурашиялда лъалила жиндир ругеб къадарги, жий гӀадал чӀужуялде квешаб жо абуларевлъиги, лаки абун, щибаб лъаларогун анила нахъеха ва аят рещтӀина. Цинги жинца абуна аварагасде: «Я Расулаллагь, гъолда щайила мун вихьичӀев?» Аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги гьев малаикха вукӀанила, жиндирго кваркьа жо гъодаса вахчулаха. Гьедин чанго батӀа риваяталда бачӀана гьаб, цохӀого магӀнаялъулха, ГӀумар асхӀабгун цадахъ Абу Бакргун бугеб мехалъ ячӀанила гъой аскӀове, цоги мехалъ ячӀанила, кин буго, инги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, вихьуларо гъода. Гьанже гъоло вуго гьебго «Таббат яда», гъов Абу Лагьабил хӀакъалъулъ рещтӀараб мехалъ. Гъов Абу Лагьабица абунила жиндирго вас ГӀутбатиде, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьеб мехалъ капурчи вукӀун хадув ислам босулев гьас, Макка бахъараб къоялъ ислам босулев гьас, гьас абунила жиндирго васасе Абу Лагьабица, васасде, ай, жинца мун жиндирго васлъун гьавуларила. Жинца мун дирго васлиялдаса нахъе рехулила, гьев МухӀаммадил яс дуца нахъе йиччачӀун. Гьав Абу Лагьабил васасулъ ГӀутбатилъул аварагасул яс йикӀун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ай, Рукъиятха, радияллагьу тагӀала гӀангьа. Гьей ячун гӀемераб заман ун букӀунаро. Жеги гъоб гьоркьоблъицин рос-рагӀиялъ букӀунеб ккун букӀунаро, гьазда гьоркьоб гьагъадилан абула Абу Жагьлица васасде: «Гьей ччайиле?» Иччала гъос гъой. Гьадин абураб мехалъха. Цоги вас абула гьабил ГӀутайбатила абураб. Гьесулъулги йикӀуна аварагасул яс Умму Кулсум, радияллагьу тагӀала гӀангьа. Гьал уже лъикӀал заман цадахъги чагӀи рукӀуна, гъосеги абула. Гьединанго-ха. Гьанчи цо жидерго базар-къазаралъ гьав ГӀутайбатгун цадахъ, Абу Лагьабги ГӀутайбатги ина рукӀуна Шамалде. Инеде цеве вачӀуна гьав аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьас абула, жив гьанчи ине вугила аварагасухъе, гьав ГӀутайбатха, Абу Лагьабил вас. Жинца гьесие зарал гьабизе бугила. ВачӀин-вачӀун лъуна гъов цинги, я МухӀаммад, лаги, я мусде, рикӀкӀваризеха лъуна гъов аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде, аварагасул бадибе хӀацӀуги тула гъос. Бадибе хӀацӀуги тун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, гьалейила дурго яс, ячейила нахъейила абун, цӀарги тӀамун йиччана аварагасул ясгун, гьагъадиланги абунха, уна гъов. Гьабатлъа инаго аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдаги: «Аллагьумма саллит, Аллагьумма бгӀас гӀалайгьи калбан мин килабик». БетӀергьан Аллагь, дуца гьесде тӀаде тӀаме дур гьабзатлъа гьой. Гьесде тӀадеха. Гьабал Абу ТӀалибги вукӀуна аскӀов аварагасулгин абулеб мехалъ, Абу ТӀалиб сихги тун чӀола. Асги жоги абичӀунха. Цинги гьелъ хадуб абула гъос, ун хадусан васа, гьеб дур дугӀаялъ щибила дир вас дуе гьабилеб, абула Абу ТӀалибца гъосдеха, дуца гьедин дугӀа гьабиялъха. ГӀутайбат цинги вачӀуна Абу Лагьабихъе, бицуна гьадин-гьадинаб жо ккана жидер, гъос жинде гьадинаб дугӀаги гьабунила. Рахъуна кӀиявго къватӀире Шамалде жамагӀатгун цадахъха, цо бакӀалъ чӀола гъол сордобазеха. Гъов вукӀарав цо кашиш вачӀуна гъозде аскӀове, гъозги абула, кашишас абула, гьаб бакӀалъ нуж къватӀир чӀогейила, гьаб бакӀал гӀемер гӀалхул жанаварал рукӀунеб бакӀ бугила, гӀалхул хӀайванал рукӀунеб бакӀ бугила гьаб. Абу Лагьабица абула цинги жинда цадахъ вукӀа гьалмагълъиялде, нужеда жиндир гьаб насабги, цинги жадинаб тӀадегӀанаб насабалъул чиги, кутакаб хӀурмат бугев чи жо вукӀин лъалила. Лъала гурел, гъоз абула лъалилаха, гъоз абула цинги жидее кумек гьабейила, Къурайшаз цадахъ рукӀа гьаб сордоялъ. Гьанже гьас абураб жо балай, жо хӀинкъун вугила жиндирго гьав васасда, гъоб аварагас абураб дугӀаялдаса. Гъозда лъалелъул гъов хӀакъав авараг вукӀинха, жалго цинги нахъ гъос рилълъун гьечӀолъиялъ. Гъоб аварагас гьасаб дугӀаялдаса жо хӀинкъун вугила. Нужеца бакӀарила кинабниги нужерго къай гьаб гъожоялде жаниб, келесалде жаниб, бакӀарила кинабго къай. Кинабго гьеб къайги нужеца тӀамила гӀодоб жиндир васасе. Жиндир вас бакьулъ вегизавила, нужго сверун регайила, гьабунила гъозул. ХӀатта гъоди жалго рекӀунги цадахъ рукӀарал варанабиги рачанила гъоз. Гъолги лъабаб рекруги, кӀияб рекруги гьабунха сверун регизарунила варанабиги, гӀодор регизеги гьарунха. Гьадин балагьун чӀун цинги ГӀутбатихъе балагьун, ГӀутайбатихъе балагьун гъуцӀунун рукӀанила гьалха. Цо заманасан бачӀанила махӀалги сунтӀулаго, кӀудияб гъалбацӀ. Гъозул гьурмазул махӀалги сутӀулаго, гьади рачӀараб мехалъ тӀаде щванила ГӀутайбатиде, чӀванихханила ГӀутайбат. Гьаб бакӀалъха. Гьаб аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абураб дугӀаялъха. БатӀа-батӀа риваят руго чӀвараб куцалъ, цо абулаго рачӀи кьабун чӀванихханила гъолъул. Гьадинаб кӀудияб гъалбацӀ букӀанила гъоб, гьадуцинги Абу Лагьабица абула, гьас абула цинги, гьав ГӀутайбатица хвалил уже унтар ахирисеб хӀухьвада жо вугеб мехалъ гьас абула: «Алам акъул лакум инна МухӀаммадан асдакъу наси лагьжатан ва мата», жинца нужеда абун букӀинчӀищ? Гьав МухӀаммад вуго жинца кинавниги чиясда жинца битӀараб жо бицунев, гьагъадинаб хванилев. Цинги Абу Лагьабица абунила, жинда лъаланила Аллагьас гьаги гьеб МухӀаммад аварагасул гьеб дугӀаялдаса гьев хвасарлъизе гьечӀолъи. Гьединан абуна гъосгиха. Цогиги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ккараб гьединго заралалдасан буго. ГӀабдуллагь бин МасгӀуд, радияллагьу тагӀала гӀангьуас, бицунеб буго, жал рукӀана аварагасда цадахъ машгидалда жанив вукӀана как бала. Гъура рукӀанила гъоб хъураб варани, варанаби нилъеца бицинищ гъоба цебе гъоб хъанчаца хъолан гъоз варанаби. Гъоб варанабиги хъун къватӀиве вахъараб гъолъул ургьимес букӀана, гъоб бакь бачха букӀанила гъоба. Абу Жагьал вачӀанила, ахӀдай лъанила, цогӀаги чи гьечӀищила, гьал варанабазул гьал бакь бачаги росун, босеги босун, аварагасда гьаб тӀаде рехизе ине кӀолеб. Гъос сужда гьабулеб мехалъ. Цояс абунила, цинги цоги цо вахъана тӀаде, цин гьойда вихьуларищила гьав, цо рихьдали, нилъеда цевеги вачӀун какарал вугев, гьав цинги гьечӀищила цогӀаги чи, гьаб лъезе кӀолеб, босе кӀолебха, гьаб бакь бачунса тӀад лъезе кӀолеб, вахъана цо чи тӀаде. Цояв гъозулъаха вахъизеги вахъун, Гъол сужда гъос гьабизегӀанги чӀун, инеги ун лъунила гъол кӀиябго гъажи бетӀералда гьоркьоб хатӀад мурзада лъунила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бакь бачӀосха. Лъунила гъоз. А вужуас абулаго цинги, ГӀабдуллагь ибн МасгӀудицаха, радияллагьу тагӀала гӀангьу, лъицан ритӀухӀинав чи вукӀана, загӀипав чи вукӀана, рас жинда гьабизе кӀолароха. Живги хӀинкъанила, аскӀовего къазе гъоздасаха, гъосдаса тӀаса гъоссе. Жидеда аскӀов рукӀа цогиялги хӀинкъанила, аварагасдаса тӀаса рехизеха. Живги вукӀанила валлагьун чӀун аварагасухъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо гьаги чияс, цо кӀолеб букӀараванила жинда гъотӀаса рехизе гъосдаса лъикӀанха. Цинги цоял ФатӀиматида хадубги ун, аварагасул ясалда хадубги ун, ячӀанила ФатӀимат, радияллагьу тагӀала гӀангьа, ячӀанила, гъов авараг гьагъадинан суждаялда чӀун вукӀана, тӀад гъолъура мехацаха. ЯчӀанила гъой, тӀаса рехана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъолха. ТӀаса реханила, гъол цинги гъол тӀасаги рехун, гъой ФатӀимат гъозде Къурашиялде, ягъдезе лъугьанила Къурашиялде, авараг тӀаде вахъанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндаги рагӀанила абулаго ГӀабдуллагь бин МасгӀудица авараг абула цинги: «Аллагьумма шдуд ватӀатака». БетӀергьан Аллагь, дуца дуго гӀакъуба гучаб гьабе гьезие. Цинги гьеб къабилалъе дуца гьезде тӀаде бачӀинабе Юсуп аварагасда рукӀарал гӀадал сонал. Гьел Къурайшиялда тӀаде Юсуп аварагасда рукӀарал сонал, 7 сон ракъдаллъи, хадусеб 7 сон ракъдаллъиги ун уже цӀад жоги бан щибха, гьагъаб жоха. Гьагъав Юсуп аварагасда рукӀарал гӀадал сонал дуца гьезие гьарейилан абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги абунила, гьагъав гъуражаркӀа бищун гьагъал хубалго, гъосде аварагасде зарал гьабуларкӀарав БетӀергьан Аллагь, дуца гӀадлу гьабе ХӀакам бин Гьишамие, Абу Жагьалхо, ГӀутбат бин РабигӀатие ва ГӀутбат бин Аби МугӀитӀие, Умайят бин Халафие. Цинги цоги-цоги рехсана аварагас гьагъал данде чӀун гьагъазеги, дуца гъозиеги гӀадлу гьабе, БетӀергьан Аллагьила, абунила. Гьаб дугӀаялдаха. Хадубцинги абулаго ушуяс, ГӀабдуллагь бин МасгӀудица, гьелев аварагас, гьелеб бакӀалъ цӀар-цӀаккун рехсарав дуца гьезие гӀадлу гьабейилан абураб гӀемерисел жинда Бадруялъул гъазаваталда киналго чӀван рихьанила. Гьаб аварагасул гӀемерисел гьеб бакӀалъ чӀван рихьанила. Гьадуб гьаб аварагасде жаваб гьабун, гьагъабго ракъдаллъи бачӀуна, тӀаде гьазде кутакаб ракъдаллъи, хӀатта абулаго, гьаб балкан ккунаб кӀанила гьаз, цӀоко ккунаб кӀанила гьаз, къурашияцаха, рукьи ккунаб кӀанила гьаз. Гьагъаб гъоб рас букӀунащ варани доцо хъура мехаца бигги гъоркье жубараб, босе босун гьагъаб бежизе бежун гьагъаб рас букӀанила гьадаб чӀухӀинеган ккунаха гьаз. Ракъиялъул кутакалъ зудие валаро цоялда цинги зоб бихьуланила цо накӀкӀ гӀадиланха. Гьаб гьачи хвезехъин рукӀанила гьал. Гьагъадилан хутӀанила 7 соналъал. Гьагъаб Юсуп аварагас рукӀарал 7 сон хутӀанила гьал, цинги гӀадамазе гарданила, авараг Абу Суфьян вачӀана аварагасде абунила: «Я МухӀаммад, дуда, дуца мунго аварагилаги абулаги лъула, мунго рахӀматлъун гьаб дуниялалде уре витӀаравилаги абулаги лъула, дуда дуго къавм гьалаглъугьа бихьула гурила Аллагьасде гьарила». Гьарана БетӀергьан Аллагьас, банила цӀад, 7 соналъ чӀечӀого банила цӀад. ЦӀидасанги зигардизе рачӀана цинги гӀемер цӀад балагила ккан гъов, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна: «Аллагьумма хӀавалайна ва ла гӀалайна», БетӀергьан Аллагь, жидеда сверун базабе, жидеда тӀаде базабуге. Гьебмехалъ дагьаб гӀодобе биччан уже цояде кканилаха гьеб ушиб, гьеб цӀадха. Гьединаб зарал гьабуна аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе. Имам Бухарияс бицунаб гьелъул хӀакъалъулъ. Гъолъул захӀмалъи аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, гъол къурашияца гьабураб мехалъ, гъоб дугӀаги гьабураб мехалъ, гъозде тӀаде гъобги бачӀараб мехалъ, гъоб цин ракъдалъе хадуб цинги, гъошиб, гьаб цӀадха, уже гъоб херчӀо бижиле лъугьараб мехалъ, гъоб гьелъул хӀакъалъулъ рещтӀараб аят бугила авараг, гъоб БетӀергьан Аллагьас абулагиха, гьагъаб, гъоле гъоб ракъдалъи тӀаде бачӀине заман щвараб мехалъ гьалда цебе рещтӀараб аварагас гъоз, квеша гъоб зарал гьабураб мехалъха. بسم الله الرحمن الرحيم. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. Мун валагьун чӀа, гьалагъа гъоло тӀад гъоб бакь бачӀа аварагас лъураб мехалъ Аллагьас абулаго мун валагьун чӀа гьезухъ. Гьеб къоялъухъ зоб, гьелеб ракъиялъ гъоза зоб ккезебги зудуе балагьараб мехалъ гъоцо парин доба бугебила. Щибали батӀа бахъизе лъаларогунха. Гьебги кинабго гӀадамазда тӀибитӀизе буго гьеб ракъи. Гьезги абизе буго цинги гӀадамаз гьеб ракъиялда гучалъ, гьаб жо кӀудияб, кьогӀаб гӀазаб буго Аллагьасул рахъалъан бугебила. Гьебмехалъцаги гъобго Къуръаналдаго Аллагьас абулаго, гьагъаб бакӀал ахӀиги банила гьаз аяталда абулаго, гьагъаб ракъиялъ, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Раббана кшиф гӀаннал гӀазаба инна муъминун», БетӀергьан Аллагь, гьаб гӀазаб тӀаса жидеда босе, жидеца дуда иман лъуна. Гьагъадин аварагас гъоб дугӀаги гьабун, гъоб цӀидаса гьаб жего куфралде нахъруссанила. Гьебмехалъцаги ци Аллагьас рещтӀана, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Явма набтӀишул батӀшатал кубра инна мунтакъимун». Кутакаб гучалдалъун жидеца, жинца БетӀергьанас абуго, кӀудияб гучалдалъун кверщел босе буго гьезда, гьезие гьез гьабураб жоялъул рецӀел гьабизе буго, гьебги Бадруялъул къо. Бадруялъул къоде гӀемерисел гьанир нилъеца рицарал гьагъал аварагасде данде чӀун рукӀарал гьагъал киналго хвехъун рарал гъура. Гьеб буго БетӀергьан Аллагьас гьаниб абулаха. Гьединго ГӀусман асхӀабас бицараб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гъобго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, гъоб КагӀба сверун, щиб гьабулеб мехалъ, тӀаваф гьабулеб мехалъ, авараг Абу Бакр асхӀабас кверги ккун рукӀанила гьал тӀаваф гьабулаха. Гъоб ХӀижру ИсмагӀилалда жанир рукӀанила лъабгояв кӀусун, гьел гъожоазухъа, гьел капурзабазул. Гьев вуго ГӀукъбат бин МугӀитӀги, Абу Жагьалги, Умайят бин Халафги, гьел лъабавги хъубалго аварагасда данде рукӀарал тушбабиха. Гьезда аскӀосан авараг анила, гьеб ХӀижруялда аскӀосан авараг инаго, гьезда аскӀове щвараб мехалъ гъос специально рагӀинабула аварагасда, аварагасде бокьулареб жо. Гьеб аварагасул гьурмада лъанила, гъозе бокьулареб жо аварагасда рагӀун букӀеха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасда. Жив гӀагарлъанила гьесде, жинца цинги авараг гьоркьове ккезавуна жидеца, цеве абука хадув живха цӀунизе гъоздасаха. Гьединан жал инаго щибаб кругалда гьагъадилан гьеб аварагасде бокьулареб жо рагӀинабулина гъоз. Цинги уже цоги кругалда бугеб мехалъ уже Абу Жагьлица абунила, Аллагьас гьаги, мунгун жидеца рекъел гьабизе гьечӀила киданиги. Дуца цинги жидер умумуца лагълъи гьабулеб кӀараб дуца гьукъула буго гьамехалъ. Дуда лъайилевли абуна гъос. Аварагас абуна, гьале жив вугилев гьукъулев чиха, жив вугилев гьукъула. Цинги анила авараг гъозда аскӀоса, гъоб лъабабилеб кругалде аскӀове гъов вачӀараб мехалъ, тӀаде рахъанила гъов аварагасде тӀаде кӀанцӀизе. Гъов ункъабилеб кругалде авараг вачӀараб мехалъха. Рахъанила тӀаде кӀанцӀа аварагасде, кӀанцӀанила Абу Бакар тӀаде аварагасул гьаб бакӀалъ кквезеха, гъанща гьаб кквезе къваран аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, ГӀусман асхӀабас абуго, жинца гъов цунила, гъосул керен цунила, гӀодор речӀчӀизавуна жинца Абу Жагьал. Абу Бакр асхӀабасго Умайят бин Халафги гьединанго гӀодор речӀчӀизавунила, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, ГӀукъбат бин Аби МугӀитӀги гӀодор речӀчӀизавунила. Хадув гьеб бакӀалъа анила гъов, гьел доригӀан анилаха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, ккун чӀун рукӀанила. Хадув аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас, Аллагьас гьаги, нужеца леб гьединабщинаб жо, гьеб иманалде данде чӀей, нужеца я тезе буго, я нужеде тӀаде Аллагьасул рахъалъан гьекку-гьеккуго тӀаде нужеде балагь бачӀине буго. Гьебги буго Бадруялъул гъазаваталда лъабазде тӀаде бачӀарабха. ГӀусман асхӀабас абуго цинги, Аллагьас гьаги, гьагъадин аварагас абураб мехалъ цогӀаги мухутӀичӀила, гъосухъа сородизе лъугьанила хӀинкъунха. Гъодилан гъос абураб мехалъха. Цинги аварагас абуна, кигӀан квешаб къавмила нуж руго, нужерго аварагасе. Авараг рокъове анила, живго гъосда нахъе лъун анила, авараг жиндирго рукъалъул нуцӀихъе щвезегӀан, хадув жедехъехун валагьанила авараг, жедедехун вуссанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, жедедеги аварагас абуна, нуж рохейила. Аллагьас гьаги, БетӀергьан Аллагьас гьаб дин загьир гьабизе буго. БетӀергьан Аллагьас гьаб калима, Къуръанги рещтӀине буго полностью дуниялде. Жиндирго аварагасеги Аллагьас кумек гьабизе буго. Нужеда рихьарал гьагъал нилъее гьанже зарал бакӀарал лъабалго, гьелги БетӀергьан Аллагьас хъвезе руго нужер кверадалъун. Жалги гьениса анила рокъоре, хадув ваго ГӀусман асхӀабас, Аллагьас гьаги, БетӀергьан Аллагьас жедер кверадалъун гьел хъунила лъабалгоги Бадруялъул къоялъ. Цоги риваяталда авараг гьав ГӀукъбат бину Аби МугӀитӀха, гьав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, сужда гьабулеб мехалъ гьалас лъунила бетӀер габуралда тӀад, жиндирго хӀетӀехъал. ТӀасабихъе мерхьанила аварагасул бетӀер, гъос берал аварагасул къватӀире кӀанцӀихъин рукӀанила. Цоги риваяталда аварагу гьев ГӀукъбат бину Аби МугӀитӀ вачӀанила аварагасде аскӀове, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасде аскӀове, гъоб ХӀижруялде аскӀове вачӀун, гъов авараг ватанила гъосда гъоб жо гьабула, как бала. Гъосеги босун гъоб жиндирго кодоб букӀараб ретӀелха габуралдаги жемун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, гӀанкъизе лъугьанила. Авараг гӀанкъизеха. ТӀаде авараг Абу Бакр асхӀабги вачӀун, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гъос цинги гъоб гъажи-бетӀерги ккун, цӀан гьанивехугун, гьагъадилан хвасар гьавун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, гъосасаха. Абу Бакр асхӀабас гьаниб абурал рагӀаби руго гъозде Аллагьасги Къуръаналда вахӀюлъунги рещтӀун рачӀарал Абу Бакр асхӀабасул рагӀаби. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Атакътулуна ражулан ан якъула Раббияллагьу ва къад жаакум бил баййинати мин раббикум». Нужеца чӀвалайищила вугев, рагъищила гьабулев вугев гьев чиясде, Жинца абиялъ жиндир БетӀергьан Аллагь вугин, гьев нужехъеги вачӀун вугила баянал, байинатадалъун, далиладалъун нужер Аллагьасдасан, нужер БетӀергьанасдасан, гьелъ ищал нужеца гьезда данде рагъ гьабулебгиха. Гьелъул хӀакъалъулъ батӀа-батӀал гьал риваятал руго, диналъул вацал, гьеб ГӀукъбатица, ГӀурват бин Зубайрицаги абулебги, жинда гъосде цӀехараб мехалъ аварагасе бищун кӀудияб щвараб зарал щибила жиндирго къавмалдасан абида, гьале гьаб бицана гъос, гьав гъов гӀанкъулав вукӀараб куц гьеб бугила жинда бихьарабха, цинги аварагасе щвараб, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе щвараб зарал гъоздасан. Цоги риваяталда буго, гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рачӀиначӀо магжирасги ботӀрорасги цӀанила гъозха, гьел капурзабацаха, ботӀродасаги магжирасаги гӀемерисел расал тӀутӀунила гъоз аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасулха. ГӀемерисел расалха. Гьеб бакӀалъги гьединанго гьагъал рагӀабиги абулаго Абу Бакр асхӀабас хвасар гьавунила, радияллагьу тагӀала гӀангьу, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьединал батӀа-батӀал гьел къисаби руго, диналъул вацал. Гьанир аварагасул мадугьалихъ житан рукӀуна Абу Лагьаб, аварагасул имгӀалги ХӀакам бину Абил ГӀасги бину Умаят, гьевги, гьев кколев капурчиха, ГӀукъбат бину Аби МугӀитӀги хъубал ккол капурал чагӀи, аварагасул рукъалда аскӀорха къватӀире инаго, авараг унеб бакӀалъе гьагъаб махӀцанщинаб нажасги зазги лъабацаго баланил гьазгиха. КъватӀив вахъанас аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, берцинаб расги гьабчӀун бакӀарулан ва басул абизеги абуна цинги: «Я Бану ГӀабду Манафила, нуж щал, нуж кинал мадугьалзабила, нуж мадугьаласе зарал гьабулелги», абун нахъе босулан ва басулха. Гьале гьалги цинги гӀемерисел гьагъабго Бадралъул гъазаваталда хварал чагӀи руха. Гьанже гьаниб имам Бусирияс абулеб буго, нилъеца гьанир аварагасе ругелщинал гӀазабазул рукӀарал рицинчӀищха? РакӀалде ккезе бегьуларила ракӀалде кколев чиясдаха, гьаб аварагасе гьаб гьадагӀан хира гьавурав, гьаб цинги щай гьадинаб гӀазаб бугеб, авараг гӀодовегӀан гьабийищила гьаб бугеб, гьадинан зарал цинги капурзабаца аварагасе гьабизе Аллагьас тейха. Гурила, гьеб наоборот бетӀер аварагасул даража тӀадегӀан гьаби бугила. Гьебха, гьеб именно гьединан Аллагьас бихьизаби, гьединан захӀмалъи аварагзабазда бихьизаби. Гьеб кинабниги рахъалъ Аллагьасул рахъалъан гьесие гьеб даража тӀадегӀан гьабизе бугила, щай гъоб жинца гӀемер сабру гьабиялъ, гӀемер жинца хӀилму бихьиялъ, гьеб захӀмалъи баччиялъха. Гьелъ аварагас абулеб бугила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Ашаддуннаси балаан ал-анбияу», бищун жидеде тӀаде балагь Аллагьасул рахъалъан рещтӀунел руго аварагзаби. Аварагзаби руго, ай, оши букӀиналъха, гъобго даража тӀадегӀан гьабизе букӀина аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас.